התלמוד מספר, משפחת הכהנים לבית בלגה נענשה בגלל מעשיה של אחת מבנותיה. אבל למה להעניש את כל השושלת? כי אוי לרשע ואוי לשכנו. כך גם התלמוד ממשיך, טוב לצדיק וטוב לשכנו. כי כוחו של הטוב גדול בהרבה מכוחו של הרע. פסקה קלאסית בתלמוד באור חדש לחלוטין. נגיד צו דם סיף ומסיכת סוקה וגפינט הדורר דם סיפור ודר מייסי פמיליון בז בילגו ודפאר איז הרייס אין דה גמורד דה לימוד פון טייב לסדק טייב לשכן ובאו דה זי דורר חיר דוס הרייס גקומן דו דה חיר קומן דפאר אסחר די גמורה זאגט, וואס איך גיב מיר אין באס בילגה הי מיר דאס, איבער גביטן דעם רנג. די טאקינג גראסער איז די גראסער אין פיל. וואס איז דאן נאר געווען די סאס מיט סאבייט. האס ני גאט מיט ניט קניד. נאר זאג די גמורה, וואס איז זי טון איז ער רנג גאנג אין מאר טאנג גענומען דעם בייס אמיג. ודנוח עשי גנומן טופך על המזבח ונגזוק לוקוס לוקוס אז איך הממנים של ישראל ונעמד להם ביצרוסת ווס פרנלך אוטוש לגבי הימירו דוסו ולגבי ניסס לסרגי זאת מנס אפילו הימירו דוסו ואפילו ניסס לסרגי וזה גיגנגי מגיבוס ומאנגנומן דם ביס המקדוש אלן גטרוגן אהין צו דה אהווה, די קרב די איני פון הדלי דלי וס מה דוט מקים. איז אף אול וקיין מונט מן פון איר, אוטו דו סו וז איז גקלאפט מיט הסנדל אף מיזבאיר. ווס דו דה שווח שבדובור, אוטו איז הדבר חידוש. אזוקט אין פוסק אין צפניה, כי רק אסכם יודעתי מכל גאי אורץ, על כן אפקי דליך מסווי נכם. אודוס ווס ממון בעיין, פרווס ארטוט הנביר ונרהוד אפר הלניש, הידס מצד חביבי שלה. מצד החיבי איז נגאי דמי בשנים, פרווס ארטוט ניץ וסיבחת זה. רחמון נצלן את זה חוגש ניתן פן כל העניונים. זאגט מיר ניי, וו האג איך שניטן, וואס זאג איך שניטן? דאס מיר ניט ביכציין יט. זיי וועט אַ קונגרוף מיט קופר אין שטאָף, און דאס וועט אַ קונגרוף מיט די דאַרל צו רחול מיט טאַל פרוטי. אבער ביים איז זי ישראל. און דאס גייט דער זיין קער, אין דאס ניגיי נאַס מוס אין הוס איז אויף דעם מייבשטן אַליי. היידיש מייגל וואס מיר דאס רחמן ביצלאם. וניסס לסדגט, איז דן מייבשטן נגי, וזי זי וט זך פין, אז אי דר זן דם איזבאי. אודו בווייס מן די גרייסקט פון הידישה נשום. אבווס איג נגיוון ביחיצייניס, ווס איג זך מיטיר נגיטון, ביז אדובר אחי שופו, בלייבטר בחוסקו בחשעס אחת רויסו באום נאיטי, מי טסמוס עם הוס הלאי. אובי פרקאומר הדפארי קימפלנית, איבס איס עזי נידרי גפלן, ועזי קונדור החיר הרסקו מדרלימו דרטיו לסדק תיו לשכנה. ומבירשי זאת, ולד פירוש רשי דס חמש מייס פומים כוחר. ופון ומן דורך ומן דס נסגלי גבורנו נערוב דהירו דורך מיליון בס בילגה. איזה דפון פשטנדיקה באמס אידו סטי, נורבדן סידובי דרמבם זוגט ייצרי יונסי, אידו רחמון ללצלן ייצרי יונסי נזם ינשן, או במייה זן זך פונם חס ושולם, במילה מקוזק זמייה זן דף נפשטונן דה.
Und am Miton ist das sichere Sache, mit vermatzlich sein, wollen bald jedoch mit Männern nieder. Wo das ist der Limus Russ, was er da auf Bilge was Miljan. Seht mir nach, da viele in der Sami meine Dumatze, von Himiro Dosser, bin ich saß für die Sali, und gegangen mit den Goyen, was seien gegangen in Beis Amigdash. Versteht ihr, dass es nie gewesen in der Nefe Schultar. Allah, es kam und kam bei ihm. Was hat ihr gehabt, weil was ist der Misbeach nicht mehr in der Fallin? Und da sieht man, was ein jüdisches Kind ist, nicht das Lissadi. Der Sadi, was hat noch immer gehalten mit ihnen und hat angenommen Jerusalem, hat angenommen den Besamigdash, angenommen den Misbeach. Und sie geht mit dem mit, als ein Sami, was ein Scheich ist. Schaut dann noch, aber sie da sieht, was tut sich mit der zweiten Nieden, schreit sie, Lukus, Lukus, für was hältst du nicht genieden? Verfolgt erzählt, dass die Gemorre kommen und liehen, noch nicht hast du schon in der Sappe begnüßen, schon ist rot. Adrabe, im Druf darf man die Gemorre erzählt, dass die Gemorre beweisen, was er hier dies, was er dort der Hero, der Hola, der ist Kulom. Aber geht alles in Gas und ich sage, da gibt es, was ich erzähle, es fühlt er sich nicht an sich. Und er fragt bei mir, ist das ja nicht mag. Lechere können sich damit abschrecken und sagen, mal hier zu dem Mieden. Der Zeltem der Gemorre in Suche soll es wissen sein, aber von unter dem Mieden kann er reis der Limut von Tevla Zadig, Tevla Schchene. Nur wo denn, das hängt ab in dir, als werden mit dem Dwarim bei Jesem in der Lev, wenn sein nicht Nossim in der Lev und Peel im Polossen. Und demut wird er werden dein Schochen, wo du bist dich vielzeh, sich bei der Chateli war Mitzwe, bei Mele wird er fern Peel sein, nur das, wo die Gemorre im Isai im Bachri, als Hippus von Miriam, das Bilgo, Tele Sadek, Tele Schchene. Wo darfst du werden seiner Schochen? Wo demut ist sein der Eschterin von Eilo Roche, Eilo Schchene, was sich mit ihm getroffen und sich jeder in die Baschgoche Protis, mach von ihm, er soll werden deine Raschoten. Und du fühlst dich bei der Chateile und Mitzvah, wird bei ihm werden der Teil der Schreine, wie bald du bist der Zadig, fühlst dich bei der Chateile und Mitzvah.